Akasiwavale amehlo ethu siziphakamisile kuyizandla zethu. Avale nje amehlo akho. Mhlawumbe isandla singafika nalapha kuwe. Kuba kunesandla sikamanje ebusuku. Kunesandla sithi xa simthethe lo mthimba yakhe ephinde ifane. Shakaphathekisa. Esipamba nweni inga konditi kuwe lechazi kutikazi esipamba nweni is the kingdom of the power and glory forever and ever. The power
Jesus. Aleshaya uJesu izandla bazalwane. Sishaya uJesu izandla. Simube sendlela ehlala ubhalisa isitulo esiphambi. Kala nje ubhalisa isitulo esiphambi kwakho silokusinda uhlala. Ngoba izandla zakho zikhabela uYesu. Hallelujah. Siyahlala phansi. Kala ubhalisa nje isitulo esiphambi kwakho. Ngitsho nosanda isikole kungabikho umsebheki sonke sihlale nje apha ezithulweni. Manje amatulo singawazi. Into abasingawazi amatulo entsingisweni nayo iyangihlupha. Kuba manje umuntu wawo ke amatulo. Haleluya. Ngoba kwabe sikwazi amatulo besakho sihlabele nje itulo lesixhosa. Sithi wazidwaliso sonke nje zono Yesu zonoza walihlawula Shamata Alihlawula ijala Yesu lingejala lakho Shamata lingejala sitolelwa It's the reason we are here. Kuba kunomsebenzi omkhulu Yesu awenzayo. Hallelujah. Amen. Nomsebenzi omkhulu awenzayo. Uthi lo mhlabelelo wazithwala izono Yesu zingezono zakho. Yayingezo zakhe bazalwane singathi singakhumbuza. Ebusuku ba ezono yena yayingezo zakhe. Hallelujah. Kwakuzizono zethu. Awuchethe nje umakhelwane ebusuku uthi makhelwane ezizono yayizizono zethu. Ngicela uba yayingezizwe zika Yesu. But yayizizono zethu ezi. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Cothe umakhelwane uthi makhelwane ke akuqunjwa ke ngoku. Cela ba makhelwane lokanye banga phambili uthi ucela nje okha amen wakho lemizuzwana ugqibile. Cela ithi makhi Tata makho ucela nje okha amen wakho then ke ngoku amen. Ngicela ke sijongisaneni iBhayibheli zethu phakathi Colossians Colossians chapter 1 andabake sifumane sonke. Vele ngiqonde ityhile iBhayibheli yakho yathi iBhayibheli ayixha phakathi kwabantu nayo laa mfetha kaMqela ityhile nje uba phakathi kwabantu nakunestress. Verse 20. Tell us about verse 19. Tell us about verse 19. Tell us come on about his hand. Amen. Hallelujah. Verse 19 ufunda ngolu hlobo kule yami eBhayibheli. For God Chapter 19 there. So chapter 1 verse 19. Amen. For God in all his fullness was pleased to live in Christ. And through him God reconciled everything to himself. He made peace with everything in heaven and on earth by means of Christ's blood on the cross. Amen. Sicela ke sizame nje ukubonisana isihloko sale mvuselelo. Hallelujah. Buya sasa. Akuzimakhelwane wakho ngisangamthela. Ikondela sibanda ngathela umakhelwane sinabo abecabeni. Isihloko sale mvuselelo siphinde bazalwane. Xa kukhona imvuselelo uza unento expectileyo uba mna kwesi sihloko sibekwe apha ndifuna uphuma nale nto Thixo. Wamakhelwane xa ungenaso isihloko aim yakho wena le msebenzi kambizi. Okay, to save time. Isihloko sale mvuselelo sithi restoration and reconciliation through the blood of Jesus. Hallelujah. Yeah. Le context yasecaweni ngoba ureconciliation lona angavezi ezinye izinto kwenyicala but le meko yasecaweni ureconciliation kukulungiswa kwento eyonakeleyo. Siyashumayela ngokubasamandla ngicela amen mamugwesa. Yayazi uthini lo mama uphike kuzambi kodwa oka amen uyolala ma. Ngoba uthi ba amen ngicela kathi ethi yona ngifuna uthetha yona. Kanti ungangiqhatha ngo-amen kodwa ukhalise ngihlale phansi. Amen daddy. Amen. So izwi lenkosi okanye apha ngokwasezwini likaThixo. U-reconciliation lona besikhe sanento elungileyo ngaphambili but yophuka ekutheni bendlela. Yabo. So u-reconciliation siya repair bazalwane ngicela nisondele. Siyaripera le moto besiyithenge intsha ngenxa yobude bendlela. Le moto ithengiselwe ubhutle buhangwa iqhuba ngeyakhe indlela. Uyayibona
yathengiselwa ubhutimihle naye wayiqhuba ngeyakho indlela. Yayakuthatha umtholweni naye wayiqhuba ngeyakho indlela. Yona le moto iye yathatha umakoti. But ngoku le moto kufuneka ibuyele back kumnikazi wayo. Abantu banyandiva nabazali. Le moto kufuneka ibuyele back kumnikazi wayo. But kukhona into efuneka ibuye ngayo. Even though ibe yam ngaphambili, but andikwazi ukuthi yeyam le moto funeka nam ndiyithenge. That is what Jesus did. Sifudule singabantwana bakaThixo kwangaphambili. Thixo wamdala umuntu, wamdala ngokomfanekiselo wakhe. Izwi lenkosi lithi wamdala ngokwemo kaThixo. Emveni kokuThixo wamnikeza ubukhosi. Akamdalanga nje umuntu uThixo wamshiya. Wathi makabe nobukhosi umuntu ezintweni zonke endizidalileyo mna nguThixo. Ngamagama aphelele udale umuntu uThixo wamenza uThixo wasemhlabeni. Yilana uzawuthobhalayo kuDavide anazi na ukuba ngoThixo. So izwi lenkosi lithi ngenxa yobukhelesi bukaAdamu noEva kwalahleka into ebesinikiwe. Haleluya. Apho lento inzima khona isethini indlela esahlukana ngayo noThixo ine-price phakathi. Because uThixo besinike izinto ebesinike zona, but the moment ke ngokuthina sinikisa okanye singene esonweni, mavele thethe ngokuphandle, the moment thina singene esonweni immediate umuntu ngokwendalo kaThixo engene esonweni uphume ebuthixweni. Umuntu ka engene esonweni kukhona baphuma khona, ngoba isono nobuthixo azihlalelana ezo zinto. Mamela, whenever ungumuntu usenza isono kwalikamoya there is an exchange. Uthi uYakobi kuEsau, uEsau uthi ngilambile. uYakobi uthi ndipheke kamanzi mfondini, but ndifuna sivane on these terms. Ndizakuphakela ndikunike iplate udle, but in exchange of kutya okunzamnika kona ndifuna ubuzibulo bakho. Anytime usenza isono usiva amandi, ikhona into ethathwayo kuwe automatically. That is why uzawuthi uba ungumuntu ohlabelelayo sewuzohlabela nje ngesiqhelo. Even wena self uzawuziva uba hayi mani ikhona into ehlukileyo. Ikayikala kule nto ba uzawusingcolisa uba phakamisana izandla. Kanti uqala ubukade uhlabelela kungadingeki uba sive ngawe, kodwa luhlabelela ngaphakathi kwakho afane nayo ngaphakathi kwethu. Singakwazi uzinisa izandla sizikhomele phezulu, ngoba usana olungaphakathi kuElizabeth luyazana nolukaMaria. But because there was an exchange, mhlawumbe kuleli nomuntu, you were having fun, having pleasure, but kangoku uphume ebuthixweni ungene esonweni kuyalahleka. There is an exchange, indlela ekuthengwa ngayo umoya. Nditsho namagqirha azakuxelela, azawuthetha phandle ikhuseleko le. Amagqirha azakuxelela uba kuyakholelwa uba unento nayo. Uba ungumfana kuthiwa ubhekele kosisi, ngoba isex iyawavala amehlo omprofethi. Because baya-understand uba umoya once wena ufumane kukhona into esisukayo. Uthi uYakobi, I do not have a problem, but mna nditsho phambili elifini unjalo noSathane. Xa ufuna ungamla into zakhe athi mamela wathi uSathane kuYesu uba nje ungaguqa pha kum. Wena into yoguqa ngacinga uba into encinci kuYesu incinci yona.
it was a language of exchange. Because the minute kuga ungamye nomthetho wesu izwi lithi yakuga uthi kokho yedwa. So the minute Yesu kuga Satan ekuga bese kuyakuga nje but umkile ebuthikweni ngoba ukugela uSatan akakuge thiko kama phela uhlukene nendawo yakhe. Kama phela namhlanje ngesikenayo into ethi Jehova umphakamisa uJesu ebengasuphakanyiswa wayegugile. So nawe the minute uSatan ekudekela itafula ubese uyahla zikhona izinto ezizaphosa ebefana ziyafumana. Uma befana ngomso zigugela wena kuphakanyiswa lakho igama uThixo asisakwazi ukugugela ngenxa yeplate. uSathane uyahlobisa izinto zakhe sibukeke zinhle kanti izinto ezinkulu azasinika wena uThixo uSathane usibonile. uSathane enze into eningi ngathi inkulu kanti woyika ayibonayo. Tibuza wayenzeni uMoses ewumntana esesizalweni. uSathane wayengajonganga mntana but wayejonge ikamva ubona umuntu usezaniphazamisa phambili. ucinga uSathane ukulekela ungenanto unazo izinto. It's just a matter of time. uSathane akainvesta amandla akhe entweni engasumenzela nto. Awuleqa uSathane akuphazamise ikhona into ehleli phezu kwakho. Uvume wena bese wayengakathini hospital ayingabasingavumeli indlala isihlukaniso nezinto ezinkulu. uDaniel wayeyazi uba ukumkani ngomso useza ukugaba phambi kwami athi uThixo kaDaniel makathunyiswe wonke umuntu ebukumkani bami makaguqe kuye. uba uDaniel ekile kama phela izinto esizenzayo sivala usuku oluyakuthika silivale engawa silahle sisikhamo silahle bongwayi silahle ukuthi izinto zonke zilungile kodwa mna zilungelana zonke. Ifawuna ulwazi lwalethi ngaphakathi kwakho khawuzethu umama kaSamson wathi uyena wakhe mayiphinde ibizwe landoda ibithethe nawe izosixelela uba kumele lo mntana akhuliswe njani. ngoba khona indlela lo mntana kumele akhuliswe ngayo. wathi nkosikazi andisuva nawe ngifuna laa ndoda uThixo beyisisile iphinde izosinika imithetho nemigaqo yoba lo mntana makakhuliswe njani. Yintoni uma uyihle yintoni uma ungayihle. uthi uPawulos I no longer live but Christ lives in me. ukubake ukuphila uKristu ngaphakathi kwethu asidli noba yintoni asihambi noba kuphi asithethi noba kanjani ngoba kukhona omile ngaphakathi kwethu. Isezawuhleka ivangeli ngoba uKristu akakongambi ayiphelele kumamkeleni uYesu. kodwa uthi uPawulos njengoba selimamkeleke uYesu makongame ngaphakathi kwethu ondele. sinabomakoti abembileyo apho baphila intando yasemzini balibini isinqumo sasemzini. umamakoti yazibawela isikhethi kakunempilo yalapho athathele khona bazalwane sithathele lapho kwaYesu. kunendlela yalapho kwaYesu yokwenza izinto. kunendlela yalapho kwaYesu yothetha. kunendlela yalapho kwaYesu
wayesiyonxiba, kule ndlela lapha wayesiyotya. Asityi noba yintoni, asiseli noba yintoni, noba uthi namanzi kodwa ube wasele ebhotileni yebhiya amanzi. Ngoba uthi uPawulos ukudla kwakho akukaze akunangakho, kodwa ukudla kwakho kubulala umuntu okujongileyo. Therefore ukudla kunengakho. Mhlawumbe akunangakho into yotya kwakho emcimbini, kodwa kukho abantu abazabadisappointed kuThixo wakho ngotya wakho uyeke. So what about the sun highway? How can you connection? But how can you listen to you? Somebody's head, them started waiting. Ngoba senze uThixo bethe masenze njani masingayenzi. Benzeka impilo yakho ayihambi ngendlela ofuna wena ihambe ngayo. Okanye ikhona le uThixo umthembele yona. But you have to check apha endleleni yakho. Ile nto uPawulos kayipha abanalo elo themba kuye bahlala besenza nyulo. So impilo yokubanyulo ikomeleke kuwe. Uba ingakhomekanga kuwe ngeke thanga uPawulos ke Timothy bakumzekela ebantwini bonke abakholwayo, ngoba abantu abakholwayo bangumzekelo. Sithandaze. Sithandaze. Abefuna uzakulothi asizukwazi ungene uvele singene ku restoration na ku reconciliation singawulanda umnombo, ngoba hleze mama simemezela ebusuku, ngoba uThixo wethu yena uthembekile. Sithi siyabuya sibuye, but sibuya abantu benginalwazi. Aqhubeke phakathi abantu bayachabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Kukanti kuba ezimoto zinikwa abantu abanginalwazi. Uzabona kuba izinto nezindlu zinikwa abantu abangenalwazi nalemisebenzi nepromotion, ngoba ngekawe yena uzabe se-table view ezikhuphile ngoba unemoto kuya. Kanti understand uba uThixo lona yonke into uyenzela uba masimqule. Ilanguage kaThixo kaAbraham asifani. Abraham hamba kakuhle babo. Undiza kwenza ilanguage efika mva. uThixo hamba kakuhle phambi kaAbraham, ndizakwenza uyise wabaninzi. But uThixo ujonge indlela uAbraham azahamba ngayo, ngoba nezinto esizinikwa nguThixo ziyakwazi ukumhlazisa. Uba bethiwa semsengungele kula ithetha leke benginyoka noma khona benza ithetha bathi uyayazi, bathi ndithi kuye sizawuze konzweni. Uba le nto nayipini nokuThixo ayizukwenzi uzikhonza uThixo. Emsebenzini ngabo bendiphangela khona nabeyazi andikwazi ukuthi ngelanga lokukhonza uThixo sign off njani, never. Ngelanga khonza ngaluThixo ebazweni yakho kwimvuselelo wena usayi 7:7 befana ngothi uyatshayisa. But because the mali inikwe abantu uYesu angokangabi kubo. Yabona le umuntu osikelelweyo engekabi nasimilo sikaKristu uyakwazi uba ngoDisemba phuma phanga ayosika.
ulwazi kaKristu. Ilanda uPaulo seshumayela ngaka. Ndiyafuna ukumazi uKristu. Nazi namandla mbusa kwabafileyo. Ngoba akuphela ukufuna ukumazi. Uthi ngose ucinga uyamazi. Inkazimulo yakhe itshintshe. Ithi into i-confusing ngelosi zasezulwini. Ngoba sithi xa siphila siphakama zimqhubele ikhazimula ngale ndlela. Xa siphila zimjonga inkazimulo yakhe seyijikile. Azalwane, ukumfuna uThixo kubomi bethu. Ilahleke apha le nto. Kubusiku uqaphe uYakobe sekukhathe. Bathi ke mosethe njani? Siyamnikisile. Endinaleli ncinci yawugqiba yabaleka. Ngoba uyayazi into ayenzileyo iba inkulu kangakanani. Noadamu noEva emveni koba bebekisile batsho babona indebe bekade bengaziboni. Ngoba umntu omkele ubuThixo nasendlini kaThixo ubona imistakes ebekade engaziboni. Nabafundisi babona ngendlela ebekade ngababoni ngayo. Nazo ngoba usuke ebuthixweni wangena esondweni. Ithi incwadi yeBhayibhile lapho sifunda khona. Ngoko ke uYesu wazixolelanisa zonke izinto noThixo ngegazi lakhe. Lapho sikhoyo. Uthi kumaRoma chapter 5. Ngokuba benifuthelani kude ngenxa yezono zenu, kodwa nakuye nasondezwa ngegazi likaJesu. Othi uJohane uPhalestinayo xa ephawula othi lizimile kwabafileyo. Uthi ngulowo sithandayo wasithenga ngegazi lakhe, wasithengela kuThixo. Indodana kaThixo ithi lena kayihlabelela athi wabona umuntu lonke lihlale esonweni wasikwa intesana. Wathi xa ebona abantu betshabalala wasikwa intesana. Wehla wahlubuka ukuva uThixo wanaba ubukhosi bakhe. Ngoba lapho umuntu ehlele esonweni wasikwa intesana, wakhumbula uba abantu bakhe akabadalelanga siwoko kodwa ubadalela izulu. Wathi bangabayeka baqhubeke befele esonweni, into ebesiyikingile betata ngabo ayisenakwenzeka. Wehla izwi lenkosi lithi wambatha inyama njengathi. Wathi sesemhlabeni abantu bamtsikela, abantu bamtekisa besithi akafuna uThixo. Kelekeshuluka isono samawe. Kungekho mntu umbonelayo, kungekho mntu namhla wakhe. Kelekeshuluka phuzi isikheko zethu. Zonke izinto ezirongo esizenzayo zahlala phezu kwakhe. Wasiwa yimimba uThixo esezulwini lakhe.
siba inkesana. Kaloku nomuntu uthetho wakhe indalo yakhe umuntu oviwa. Ayompilo yakhe lephilayo. Kodwa kanalizwi. Nitayithetha iyaphikiswa. Wathi sithi idlalina. Odle inyama yami. Waseyikazi yami yabalobo. Bathi abathethayo. Khaka bembane. Besawuthi bafuna inyama umuntu. Ngingaba kanalizwi. Ngoba isono will silence your voice. Uzawuthi kunikela fanisi lakho liyafakala. Bathi izwi lakho lingafakali ngenxa yesono. Ngokuthi into ayinayo ithi unyana wami efana uvuka umuntu wonke xa ethetha. Kanti nayesono izwi lakho lingafakala. Bakhange icebe ezweni. Lokubuyisela umuntu. Reconciliation. Restoration. Ubudlala bethu noThixo babusebuphelile. Kodwa uYesu wavakalela. Nekhukhu uThixo wethu wayenalo ngathi laliseyiphelile. Kodwa uYesu wasiba inkesana. Izilongozi lithethelwe neGolgotha lapho igazi lakhe ngenxa yempilo yethu, ngenxa yomthandwa wethu. Kodwa uYisaka ephaka wayengenabala, engenakhaphoza ngesono. Kodwa isono sethu sonke wasibalela phezu kwakhe. Yena ngokomthetho wayengenzanga nto, kodwa thina sasenze into. Kodwa wathatha indawo yethu ukuze thina sisindiswe. I-salvation ayikho free ngoba kukho umuntu owaphala ligazi lakhe. Abafunda khona lithi ke ngokuYesu wazixolelanisa zonke izinto noKristu. So kwakwathini igazi likaYesu ukuze sikwazi ukuyisela endaweni ebesikuyo. Ngoba ukulahlekana kwethu noThixo salahlekana ne-identity yethu. Sakala sabhadula sahamba indawo efana sizihamba ngoba silahlekene nobuthina bethu. Kodwa uYesu wasibuyisela endaweni. Ile nto uPawulos ngoku singabantwana bakaThixo. Ngoku ngoba kukhona utshintsho olwenzekileyo. Kukhona into eyenzekileyo. Nto ebusuku endizoyibisa uthi uPawulos kayithethe uba siyona futhi uYesu simphindisele emnqamlezweni. Masithi nalo ngoko shumayela ngobabayo. Masone ngenxa yobabayo athina kanye ngoba abasiyona uYesu siphinda simphindisela phi emnqamlezweni. Into ezoyiphakamisa ebusuku efawundeni sikulenzeki kuzawushunyelwa pha yokubuyiselwa kwezinto. Kodwa ngabe into ebendihlele ebusuku maqale kuye liphilo. Tumhlabelela ukubiza ndoda ukuphila kwethu. Maqale kuye indlela yokukhonza uThixo. Maqale kuye indlela yohamba. Maqale kuye indlela yothetha. Maqale kuye indlela yobona izinto. Maqale kuye indlela yokufa. Isimilo sikaKristu ngaphakathi kwethu. Ngoba amandla evangelini asekuphileni. Benza iphakamisa ebusuku cela sibengenyanga.
ezenzekayo kaSathane kukhona izinto ezisukayo kuwe automatically kodwa ebusuku kukhona uThixo obuyisela izinto kukhona uThixo obuyisela impilo yomuntu kuye kukhona uThixo obuyisela izinto bese zilahlekile kukhona uThixo oziphelayo Sikathandaza ebusuku mnye umuntu okufumaneka kwimpilo kulo uthi yena ngimindlela athi ngimuboni athi ngiminyaniso khona mnye uyayo kubawo engayingawo athi phuthumani ubungcwele kuba kungekhona mnye olibona izulu engenabo ngendabeni sizwe izinto zehlabathi kodwa silahlekelwe izulu ebusuku masiyibona ibalulekile impilo kaKristu kuthi makubaluleka ukuphila kunezinto makubaluleka ukuphila kune-material things kuthi noma ndingenazo izinto enisifunayo kodwa yena uKristu ndiyakuphilela uqiniseke ukuba noma ngathi uYesu uyabuya namhlanje wena ungakhona kubantu abanophilo ungangabi nazo izinto abantu abanazo kodwa impilo kaKristu ikhona kuwe cela sivalele amehlo siphakamise izandla uba wena ukhona kule ndawo ufuna uncedo likaThixo ukuze ukwazi ukuhamba kakuhle phambi koThixo ungajongi umuntu esecamp kwakho uze ngaphambili uncedo lwakho lufumaneka kuThixo akekho umuntu onakukunceda ngaphandle koThixo mhlawumbe lapha wena uyafuna ukuhamba kakuhle phambi koThixo kodwa ukwazi ukuzihambela ngawakho amandla sondela uze ngaphambili uThixo uzawukwazi ukunceda impilo yakho impilo engcwele uThixo yedwa ukwazi uyinikeza azalana mncedile uba sigcwalisele kodwa sisinkuni zesihoko